ano naidi. Kuwa. Prai 66 ya obo kono sorkar ni iko manya ang. Ang musician ang samai di obo. Nai. Mung kisa rwdi. Sir, ani wngkha Badi Mohan Tripura, pita Nojo Kumar, ani gaon wngkha Wajjamusura, ekai naidi sir, tabuk chini kuwa wngkha prai 90 foot, chwng tabuk sudo watwi season khe chwng toi mano. Ekai prai Phalgun Chaitra mas wngkhe chwng toi manliya. He. Ekai chwng romdi tabuk, tabuk no naidi, chini toi lumo loi tongo. Ta watwi season gana goi. Ekai chwng tabuk chwng toi ni kuno osubida wng tongo. Ekai chini para wngkha tabuk, bortomano tabuk chini mo Bijigiri Dewan para, Poschim Jamusora romjago. Ekai kintu ani ponchai wngkha Wajjamusora kalaio. Ekai to beno ang engo dai phaijak, tolani Jamusora, chini wngkha Jamusora duita, Jamusora duita ba ang tola ponchai phaikha tabuk. Ekai tabuk wngkha imo Bijigiri Dewan para, chwng suro para bumung phaljakmani wngkha Eco Park, Somiron Rojak para. Ekai naidi tabuk prai kuwa wngkha 90 foot. Ekai chwng wngkha toi, toini obial. Ekai chwng sudo prai toini bagoi prai andolon wngkha, prai andolon bolte chwng dorgosto bo rwkha chwng. BJP hapang, BJP hapang tama, CPM hapang tong phugani chwng dorgosto rwkha, manliya. Erpore BJP hapang rwna hinwi gosekha chwngno, rwliya. Erpor ADC hapang, Tipra Motha jokhon ADC hapkha, bok rwna gosekha, tabuk gana rwya. Hekai chwng tabuk naidi, chwng jokhon chwng toi maya, hekai chwng nini Bidhan Sabha wngthong, Lok Sabha wngthong, ADC board wngthong, chwng aro borse rwya chwng. Dorkar nangkhai chwng 80 poribar, 80 85 poribar chwng lagoi, chwng line dayo chwng rasta roko chwng achuknai, birok cherok chwng joto kisu lagoi, chwng toi mana nango, kokhai. Chwng eke chwng, ek kothai chwng buroya. Chini mo, chini block wngkha Munu RD block. Tama Dolai Tripura. Chini Munu RD block chwng ek kothai chwng toini bagoi chwng jokhon chwng toini sujog subida roya, chwng buroya. Hingke tabuk nongrok bwswk family rok tongna? Chini oro family tongmani wngkha chwng prai 80 hoite 85 poribar kago. Marak, nini Debbarma wngthong, Riyang wngthong, Naitong wngthong, chwng joto jati romoi. Chwng joto jati lagoi chwng 80 hoite, tai kamo 85 poribar kago chwng. Chwng i kuwa khorcha daino nong naidi, bises khai khai i kuwa dayo 80, 90 foot thugo. 90 foot thukjani nwng romde tama hikai, tabuk watwi somoi se chwng toi mano. Watwi season hikai, watwi kwrwi somoi hikai toi manliya chwng. Akai chwng Mono nodi, Jamusora nodi, oro ma thango. Tang Mono nodi to toi gorja thamanliya. Jamusora nodi toi gorja thamanliya. Oroni thanani kai chwng to gorib guna borok. Nwng bini oro mola tangwi chana nango. Hikai nwng romde 3 kilometer. Nwng oroni Jamusorani toi lagoi phaina hikai nwng ijang toi doi lagoi phaina na nwng borong oro kamla thanai. Hingke tabuk chwng je nuk phaimani tabuk to twi pura twi rumo, obo hapjak bwtwi hai se. Hingke norok o twi no norok boma khe nwng obo? Sir, chwng obono direct manang nai. Chwng to gorib guna borok. Bini oro chwng kareng khuti balaikha. Ba bini wansana harungo chwng kamo thangkha. Chwng ba bwrwi rok hinkhe 200 taka se mano, chala rok hinkhe 300 taka mano. Chwng obai to filter paijamaya chwng. Hinkhe chwng obono direct manang jago. Chwng to gorib gura, gorib borok. Chwng filter paijak maya, mungsa paijak maya, chwng to direct chwng manungjago. Hinkhe nong kami o tei tam tam biyal tong? Chini biyal to chwng to bortomano chwng to main road kore, chwng to lama to sanya. Chwng main hinkhe chini problem toi. Main chwng toi nango, chini langma. Main chini langma kotor wngkha toi. Hinkhe dui number wngkha to lama, hinkhe lama to chwng sanmanliya, tabuk to chwng lama kore ba, chwng main wngkha chwng toi nango, toi maya hinkhe chwng Basakang village tongo, village obo chwng boraya, erpore Bidhan Sabha tongo, Bidhan Sabha boroliya, erpore Lok Sabha tongo, bo Lok Sabha chwng boroliya, kono jaga chwng borsiroya, chwng ek kothai chwng toi mana nango. Hinkhe norok block rogo norok kagoj rok rijak da norok twi ni bagwi? Sir, chwng onek bar chwng rokha. Chwng romde chwng CPM hapang, CPM hapang tongphobo chwng sankha. Erpore CPM, erpore BJP, BJP sorkar hapkha, BJP sorkar bo roliya. Tabuk ADC vote phaikha, ADC vote phai paimani pore de jokhon tai Tipra Motha hapkha, Tipra Motha bo chwngno roliya, chwngno bo sorkar chwngno naisinai. Chwng aswk bai chwng thansinai, sir. Chwngno CPM hapang bo nailiya. Erpore CPM bo nailiya, hinkhe chwngno BJP bo nailiya, hinkhe Tipra Motha bo nailiya, hinkhe chwngno bo sorkar naisinai. Chwng aswk bai thwisinai. Erpore chwng CPM hapang tongmani somoi dayo. Thane village dayo jokhon Ashish Debnath, bo jokhon Ashish Das, Ashish Das jokhon ongo chairman ingokha, jokhon chini para dayo supply hapna hinoi, jokhon dereng chokbai phaikha, bo bini dadagiri dekhaioi, bo chwngno bondo khairokha. Ashish Das, erpore Motilal Shukla Boidya, block chairman, bo bondo khairokha, chwng ta toi manliya, chini obiyal naidi sir, nok ta paida hikai, chini prai 90 foot thugo chini. Chwng tabuk Choitro, Phalgun Choitro mas hikai, chwng toi manya. Obo to hen nok ta bisas khai hikai, naidi. Hinkhe jodi no norokni je sanmung, je twini sanmung, jodi no norokni bwskango jodi no supung rijak ya hinkhe norok phainai o tamo yapri senai norok? Sir, chwng to kuno yapri saliya aro. Chwng je sanmani chwng maya hikai. Chwng main nungkha chini langma chwng toi. Chwng toi maya hikai chwng kuno yapri saliya. Chwng party sarty chwng siliya. San nwng phang, ang nono supply ronai. Hini hikai nono phang chwng nini ata chwng thanai. Aise kok. Chini kuno nini CPM boya, nini BJP boya, nini Tipra Motha boya, nini IPFT boya, chwng kuno party bai chwng kuno link kwrwi. Chwng wngkha chwng kaisa bonni malik. Chwng vote council odin, chwng vote rokha hikai, chini vote bai se joto kisu borok raja montri chanai, chwng main wngkha chwng toi nango. Hwnkhe hasteni montri okra Biplab Kumar Deb no tamo kok kwcharnai? Hasteni montri Biplab Kumar Deb, manoniya mukhyamantri Biplab Kumar Deb no ang sano, mane chwng sudu toi nango, chini Bijli Dewan Para, chwng para katal bumung romani kha, Eco Park, Somiron Raja Para, chwng toi nango, suja kok. Hambai. Nini sinimung kisa rwdi. Menoka Tripura. Hwnkhe o kamini bumung tamo? Eco Park, Khumpui kami, Somiron Raja Para. Hwnkhe nongni kami o tam tam biyal tong? Chwng to toini biyal, toini bai kosto, ring kuan toi khulma nango, 90 foot, balting budung ma payo, ai ma payo, kam khai chanai borok. Balting budung twng sachi nwng 100 200 ni pai se kaiya, koli thaisa se 200 tega damni ma payo, aya khe chwng toi se sasa miya toini biyal phile chwng. Hwnkhe chwng tabuk je phai nuk phaimani twi to pura rumo, pura harpek bwtwi hai se o twi. Dumur phabo manung phile pai se tang khani ba toi ni bai se biyal hwnkhe chwng supply bo kwrwi, toi mani toi bo khoi nung an boya kasal, Mungang toi bo kasal, Jamsora toi bo kasal, oroni toi no lumul phung manung lai ja phile. Filter kwrwi, filter kwrwi, chakri khaya, nokri khaya, kam khai chanai borok filter paimya, filter paimya, oroni toi no hai direct manung lai phile. Hwnkhe bwswk family rok tongna nong kami o? Tongo, family to 80 85 poribar rok tongo. Hwnkhe o 80 85 poribar borok khe boron twi nang, oro mang twi nang bai? Oro nungnai bango, oro no joto nungo, joto nungo oro no twi nang. Hwnkhe jephru kuani twi ran phuru khe aphuru khe boron twi nang norok? Ai kosto khai oro ni naising nungo, somoi kasalo ma thang ja phile, kam rok khorcho wng phile, ai phukai oro ni toi nung khai khai chwng somoi be somoi kam khai maya rok wng phile, kam khai chanai borok kosto wng phile toi nungnani bagwi. Oroni twi no manung jabole. Hinkhe nongni kamio je neta him tongnai rokno norok sajak da? Salai sajak, ronai rok sapele phaikai, naiphaikai rok ronai rok sapele. Hinkhe chongmari ni swkang hinkhe norokno lama rinai, twi rinai, onti rok hinwi borok nongno kok kwcharwi da kwlang? Kwcharwi le kwlango. Hinkhe chongmari paikha hinkhe tei borok phai da nungjak phai? Nungjak phaiya. Je aiphu age sai kwlang phaikhe aro phaiya ulo. Hinkhe tabuk tak norok tam nai tak norok? Chwng tabuk to manai ni twi naio. O twi manani bagwi chwng to kosto supply rok nang phile, chwng supply kwrwi khai chwng to choliya, gorib borok kam khai chanai borok supply kwrwi khai to chwng choliya, aini bagwi chwng twi no dorkar, chwng aro mungsa dorkar ya, main road to chwng kore twi no bisi chwng jururi nango, twi kwrwi khai to chini langma to kwrwi, main khai chini twi se langma ba, oboni bai twi nango chwng. Hinkhe tabuk je o twini bel no twi tak hapang no tamo nwng kok kwcharnai? Chwng je ang ba hapang kwchar phile twi ni bagwi chwng kono kisa supply rwna nangthok. Chwng oro gorib guna hai khe poribar tongnai manno twi rwna nangthok. Obono kwchar phile. Hinkhe nongni kami rogo lama rok khe bomo hai? Lama to main road gana no chwng. Hinkhe block bo Munu block, Munu Adi block chini. Hinkhe bukhuk nini mung tamo wngkha? Menoka Tripura. Hambai.